Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayang, inda ibasa ti Hebrew, Kapitulo 12, versikulo 11. Awan ti disiplina akasla nakaayayo iti agdama, ngamket di nasakit unay. Oray no kasta, mangted to itinatal na abo nga ti kinalintag, maipaay kadagiti nasuruan iti daytoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Kenya. Iso ka ti dayjay ti boss tayo, manong Ador? Wen, ni Madam Sarina dayjay. Kas jay gayam ti langana iti personal. Italaang anakitak, tati HR dati nakasaritak, idi nagaplayak ditoy. Sino nga dyan lalaki akadwana? Asawa na dayjay, ni Sir Alfred. Nukit kita ti boss tayo babay. Kasla na is-istrikto ngam nila kay na. Husto tinakunam, na istrikto ngagpaiso ni Madam Sarina ngam ni Sir Alfred. Panagruprupa na pailaang amin kat madlaw nga istrikto. Ala, ituloy mo kit din tiraramidem. No makita na ta ni Madam Sarina nga agis istorya iti oras ti trabaho, ang mga no kisayan na ti sweldo ta. Kasta? Wen, sa masapol nga adda disiplinam no dito ti pagtrabahwam, ta talaga nga istrikto ni Madam. Saan ka kadipay nga agawid, Han? Saan pa, Han? Awan mo ti aramidam dito eh. Agawid takit din, tapno makainana ka mat. Bantayak ti baro nga empleyado tayo. Anya? Nangagmumot siguro ti imbagak, Alfred. Saan mat amasapul nga aramidam dayta? At damot ni Maylin atim leader da. Isumot ten ati makamo kadagiti katrabahuan na. May mayat latan no makitak ti performance da iti personal. Ngam siyempre, nagagat da ita, taamuda nga adda ka. Sa anak mo't arumwar, agbuya ak iti CCTV, tapno di da makadlaw. Okay, adda kan kadayta, Han. Alang arod, umuna akon nga agawid. Kumusta ti umuna nga aldaw mo iti trabaho, anak ko? Ay, nagrigat nga rod nana. Nagado ti aramiden mi jay. Ay, kat ano usam, Istrikto pa ti boss mi nanang. Anya. Wan, nakita nga rod itay aldaw. Ay na, nakabutbut ang tilangana. Kasta aya. Tinapatag kat saan nga agong ungat, nga awan mo't makagapaw. Saan ko pa yan napadasan? Ngam no adda ka no violation, kastayan na ti sweldo mi. Kasta. Ay, agsingsingpet ka, anak ko. Ay, aramidem anaimbag ti trabaho, tapno di nakisayan ti sweldom. Isumat yan aramidak nanang. Very good nga rod no kasta. Di mo aramiden ti kas iti inaramid mo, iti sigod ang nagtrabahoam. Ay, Alma! Alma! Disturbo kayong matitipan na turog, nanang. Apay, day off mo ita aya. At daayain baga ka day off ko ita. Ay, apay nga road, adi ka pa'y lagrobwat. Maladaw ka sumrak ita, nanang. Anya? Ado tinaramid medical man. So na bambanugang. Mawatan dakmat siguro. Ay, kasta ti aramid mo. Iso anaikat ka iti trabahom ide. Ita, aramidem manan. Sabali matibos ko ita, nanang. Ay, na anak ko aya. Awan ti boss amaragsakan, no maladaw ti empleyado na. Iso nga ron asuswilduan da kayo. Halawanan. Agsagana akon. Tapno saan kay arumanengreng. Agsarita taman pa'y, Alma. Anya ti ibagam aya Maylin. Kit-kitam nga dar aramidag. Apay ang naladaw ka si Marag. Naa, di mo nakita aya.
Ado ti inaramid mi idikal man, iso analadawak. Sa anak a robot. Tawak matlang nga mabambanog. Amom kada kagura launay ni madam ti maladla daw. Awan mat ni madam. Di nan tumaamuan no saan ka nga gipulong. Saan lang nga sikat ti mabambanog ditoy, anya? Laglagi pam, nga agpapada tayo ang mabambanog. Unfair mat kadagiti katrabahuan tayo, no maladaw ka. Anya? Makabulan mo laang, ngam kastamot tan ti ipakpakitam. Maminsan pa'y nga aramidam ti kasta. Ipulong kan ni madam, tas sikamot tan ti makaamong agpalawag kan kwa na. Bagbagaan nyo man ni Alma, madam? Apay ni Alma, Maylin. Kanayon amala daw, madam. Anya? Noong mo nangadda kayo, masapa nga ag-report. Ngam naawan kayo, ay na, maladaw, madam. Agrekreklamo matan, dagiti katrabahuan mi. Kinasaritam ka di? Imbagam kan kwa na akagurgurak ti maladladaw? Wen, madam, ngam, sulpang mat. Apay ngay akas na. Agkalintagan pa no daduma. Ipadasyo ti ag-surprise visit, madam. Tapno makita yo ti ibagbagak kada kayo. Apay anala daw ka, Alma? Madam, Ti amom siguro kat sa anak nga umait. Iso anala daw ka manan. Husto ak ka di. kwa madam, pasensya kayon. Naladawak ta traffic mat ngamin. Dayta ti kagurak launay nga aramid ti may nga empleyado. Madam? Nukas na ka na yun. Unfair mat kadagiti katrabahom. Agpapada ti sweldo nga ititid ko. Kasi nga, maladla daw ka nga report. Saan arason ti traffic? Tapno maladaw ka. Pasensya kayon, madam. Tapno awan ti maibaga dagiti katrabahom. Kisayak ti sweldom itabulan. Amok asaan laeng nga itaan naladaw ka. Saan kumamot akas ta, madam? No aramidem pa'y ti kasta. Sa anak nga agpangadwa amang ikat kan ka. Anya? Mangibabain mo tayo madam Sarina. Apay ngamin analadaw ka manan. Traffic nga road, manong. No ammom a traffic, masapa ka ngamin nga agrubot Na, may parbeng nga road nga ong tanak iti sangwanan dagiti pada tayo nga empleyado. Kasta talaga ni madam. Saan lang matasikat inungtan na iti sangwanan ng itimplado na? Ado tayo na. Anya? Ti kayat ni madam kat adda disiplina ti empleyado na. Nasingpat ni madam. Ngam no disiplina nag empleyado ti saritaan kat big deal kan kwa na. Saan lata na saya ti kasi ngay naramid na? No aramidam ti pagrebengam kas empleyado, saan ka amakangeg ka ni madam? Adda ka naman ang ti pinagsasawa mga empleyado tayo, Sarina. Wan, ni Alma. Apay ni Alma, Maladaw mat ngamin nga agreport. kinasarita ka din ni Maylin. Wan, nga magkalintagan ka nung arod. Iso asya kon tinang bagbagakan ko na. Amang ano na nga to ti boses mo, kabayatan ti panakisaritam kan kuana. Uray jak kayat masapol nga aramidak tapno agbutang da. Ngam amangan no agsakit tinakam da. Talagang agsakit tinakam da. Kasta talaga. Asinumot nga iti maragsakan numaungtan. Napatiglaunay ti makuna a disiplina. Iti uneg man ti pagtaengan wenno trabaho. Matkit di No saan da ang madisiplinaan? Awan dumakkel ti ulo da. Talagkamat tayo madam Sarina. Apay ni madam mo. Kinisayan nakit din ti sweldo. Naladawak laeng kas giant ti naramid na. Apay ngamin amaladla daw ka nga ag-report. Imbabain naklang arudo ni dinapalabas nga aldaw. Ay na anak ko, basol mo matlaang Noan niya ti schedule ti trabaho, agtungpal ka ngamin. Saan may parbang asumrag ka? No kaano lang nga kay kayat mo. Ninanang mat. Di mo sakitan no binagbagaan da ka tibos mo.
Nang runa no amumet nga adda basol mo. Nalipatam samet aday tamet laeng ti makagapaw. No apay anaikat ka iti trabahom iday. Agresign naktupay? Ay no agresign ka. Adda ka di sa balay apag trabahoam. Anya man ang tiar aramidam ditoy si ka, Mylene. Anya ko matinam na maang. Kat siyak ti team leader yu. Agsipot-sipot ka manan. Inton kwan ipulong nakmanan. Saan nakagipulong no awan ti dakas nga aramidam? Am-am mo kan anya. Adan samot sakit tinakam mo kanya. Gaputa si kati makagapo no apay nga inong tanak ni madam. Pudno mo ti impulong ko kankwana. Kayat mo ti agpa-impress ka ni madam anya. Tapno ibagakan ka. Saan kong arami ti kasta? Ar-aramidak laang ti trabaho. Kumusta matan ni Alma? Ang mga numaladla daw latan. Saan matan, madam? Sipod inong tanyo? Kat saan matan anala daw? Nasaya at mat no nagnakam matan. Mabutang lakit di dayjay, madam. Ano san na tatalaga ang makangag kanyak no di na ang mutar aramidan na. Oray siyak mat, madam. Kanayon nakapagsasawan idi. Wala, kamay sa kamot anatangkan ti ulo na ini. At least ita, saanan, madam? Kasta ti mayat. Nasakit nga agpaiso ti mabagbagaan. Ngam para mo't daytay ti pagsayaatan tayo amin. Awan ti pagparikutak, nutunggal may sakada kayo kat adda disiplina na. Nasapa ka man na, Alma. Wala, tadyak kaya ti maungtan. Maksayan pa ti sweldo no maladaw ka. Wan nga rod. Awanan ti masweldo no kanayo na maladawang. Saan mo nakagura ni madam? Nasakit lat ta tinakam ko iti naramid na. Normal lang dayta. Tinapatag kat nagadalam ti magana. Wan matkit di ah. Ay, apay akas ta ti kawis mo. Saan ka nga trabaho? Day off ko ita. Andalang imay ko inala. Kunaklakit din o ag-resign kan. Apay ko mga agresign na kat nagsingpot dasar kan madam. Mayat pa ti sweldo tayo. Kan ado ti benefits tayo. Talon atawan mo gayam iti trabahom, Alma, anak ko. Wan nanang. Ay, itala abimayag ka iti trabahom Wan tanasing petakon. Iso asaan akon anaikat nanang. Ay, kasta aramidem ti pagrebengam. No adda bidot mo kat binagbagaan da ka, pagadalam dayta, anak ko. Wan nanang. Mayat ti agtrabaho iti maysa a kumpanya. No adda ti disiplina dagiti katrabahuan. Ay katuan pudno launay tanakunam, anak ko. No adda disiplina iti tunggal maysa, maliklikan ti saan a pagkikin na awatan. Sarina, nakasaritam ka din ni Mylene. Wanhan, nagsarita kami itay. Anya nga'y timbaga na. Ag-resign ka di? Kapilitan, tawan ka nung amin ti mga sikaso iti inana. Iso ang masapul a home base ti trabaho na. Narigat matgayam ti kasasaad na. No adda amum amabalin a pag-applyan na. I-refer mo to. Home base a trabaho. Tapno maasikaso na latta ti inana. Ala, kasaritak to ti gayem ko. Huwag gayam. Asino nga'y ti maisukat kan kwa na nubilan? Ni Alma kuma. Kabaalan na nga ta. Dakkel tinagbaliwan ni Alma lakay. Sipod binagbagaak, saan matan amaladla daw.
ken mayaten ti performance na ita. Nag-resign ni Maylin. Kat inton Martes ti maudi a duty na. Apay ang nag-resign, madam. Awan ti mga sikaso iti inana. Kasta ka di? Wan, ag home base manan. Tigayim ni Sir mo Alfred ti agbalin a boss na. Nasayat mo at no adalat ta pagtrabahuan na, madam. Wan, ti kayat ko kat sika ko mati maisukat kan kwa na. Apay asyak, madam. Wan tanabayag kamutin nga agtrab-trabaho kada kami. Manayunan ti responsibilidad mo. Ngam di ka madanagan, tanayunan mimat ti sweldo. Congratulations, Alma. Agyaman naklaunay, Manong Ador. Anya nga, tirik na tinay-promote, ha? Siyempre, naragsak mata. Sika ngay, kaano ka mat amay promote, Manong? Sana kon amay promote. Diyan turlata, ngam, nanayunan mo ti sweldok. Uray saan amay promote? Tinapatag kat manayunan ti sweldo, Manong. Pudno launay tinaibagam, Alma. Nangina ti magatang ita. Sa masapol mo ita manayunan ti sweldo tayo. Napanagnagak anasingpat mat gayam ni Madam Sarina. Nasingpot mo ta talaga. Istrikto laang. Ngam, pang-disiplina na dayjay kadag iti empleyado na. Agrobwata ko, Nanang. Nay, nasa pakalaunay, Alma, anak ko. Masapol a masapa ak ita, Nanang. May mayatan ti masapa ngam ti maladaw. Ay, day tamot tinaadal mo kan ni Madam Mau. Wan, Nanang. Importante ti disiplina ako nada. Wen anak ko. Agrobwat ka nga rudan, tapno di ka mataktak. Ada imbatik akwarta iti lamisaan, Nanang. Gumatang kay to iti karne di ta istor. Ay, wen, anak ko. Siya kunti makaamaw. Agan-andad ka kan say-saya atem ti trabaho. Iti kasta, saan ka amaungtan? Respeto kan disiplina ti kasapulan, tapno maipaayan ka iti nasayaat nga oportunidad. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbang nga oras kada kayo amin.